Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-euq saflar paw guirdeuv-eu garkawv maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawf ma de. Tiq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq jofpaf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaq-eu dawr-eu khanq-anr daeqkaq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler joeler-eu guiqlanq dawq-euq saeqnawv mae. Oeq jeq tiqjeq, jan-eu daeqdaq-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq-euq smr uqkhov mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq, Yawsanr Miqyaer-euq micaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq jofpaf mae. Jofpaf paf-eu lof-aer yawtsaq yawdawr jeq aqmyanluf yapaf taq mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsaq-eu dawr-eu jeq khanq-anr daeqdaq-eu jeq lof-aer yadaeq daqtaq mae. Khanq-anr daeqkaq-eu jeq lof-aer tsaq-eu dawr-eu jeq dm-awr zifdan ni yayawf mae. Guirdeuv-eu keuka khanq-anr daeqdaq-eu maeqsiq narkhan-aer kawqlanr-anr nae jov-anr keuvni daeqdaq taq-euq mirnae, nuima uqma hawr-eu narkhan-anr maqbi deuv yaw, maqbi beuv yawlar ni khmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer durni, Kali-euq lafkhoer tsaq-eu dawr-eu jeq-aq, aqdui nuima zifdan ni ghaenya-awr, maeqnan paw-euq garkawv guvkhar maqya, maeqhu paw khaqduq ni le nya mae. Yeqsur Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer nae aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, aqdui Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf aqdir tsaq-eu dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq tsaqler joeler-eu guiqlanq dawq-euq saeqnawv mae. Saeqnawv nawq-eu lof-aer tsaqler joeler-eu guiqlanq dawq nawq-awr laeqhmq taq laer aer-eu mae. Lormav yaerdeuq saeqnawv-aq, lafov paw smrsaeq tsof-awr, garma can ngae maqjur-ir-aer, zifdan ni yawf-awr, maeqhu paw zifdan ni le nya-eu mae. Saeqnawv laer aermawf-eu jeq-aq, laeqhmq taq-eu gar aermawf-eu lof-aer durni, yawqjawr navluf laeqhmq dan taq-awr guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Aqdui yamaeq-eu guiqlanq dawq-aq, tsawrhaqzaq yawkaq maqaer, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer maqaer, tsaqler joeler-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq yawmuiq-aer maeq-awq. Aryamq ya ngae khawf, maqya ngae khawf, maeq-eu laer laeqhmq taq-awq. Mrlaeq-eu deuq-anr toeqmaeq-awr, yawkhav khav-aer maeqpar tsovpar naeq-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr maeq-eu uqtaf, ghaq khawf bif-awq. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr 7, yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv-eu hawr-eu caedzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf lurgha caer ghaq-eu gar geufmawf-eu baqdanae, nawmaf-euq arsaer deuq deuvcae cae-eu dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Nawmaf maqjav-eu jeq-anr maerjuir juir-eu mirnae, aqcawq-anr saef-eu mae. Nawmaf aqcawq-euq myawq-anr geufmawf-eu khawf, maqya nya-eu mirnae, caedzaq-awr guirdeuv deuv-eu jeq dovlar-eu mae. Nawmaf maqjav-eu-aq, maqshar-eu mirnae mae. Nawmaf shar-eu khawf, maqya-eu-aq, nuima taq-eu maqtsaq-aer, yawqha-euq nuikhanr gharduq shar-eu mirnae mae. Banqluf murluf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf mirtsaq naeq-aer cawqcawq-eu deuq-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae laer nawmaf maqsiq nya-eu te lor. Khoermirnae, mirtsaq naeq-aer cawq khar cawq mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae aqdui-euq lafkhoer bijawr naeqlaf-euq Yawsanr Miqyaer myavnav-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawq khoerdawq yawf ngaef-aer boftaq-eu nga laer nawmaf noeq te lor. Aerkhawf, Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bifnaeq laf-euq mae. Nuima huiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer lavcoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar, naef Saqdaq nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu baqdanae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joeler-euq ma. Aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer ya urler-awr yawfluf-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Heulof-aer mr-eu gharduq, aqdui Kali-euq danyar pyeuflar-awr, aqdui-euq aqkuir khawmuiq-eu aqkuir pyeuflar-euq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar joerlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui nae mrbanq lavbanq-eu jeq-anr Miqyaer maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tafler joerler-eu gar taf-eu dawq ngamaf-anr anaeq laf-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 52 yawnyir 7, yawhuiq 52 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hawr-eu nuisar of-eu dawqdeuq bif lef-eu mae laer, gawqjawq nyiq caev-aer oeluf-eu Miqyaer nae khaerlef-eu ghaq-euq kuirtof arnavni khawmuiq-eu nga. Ghaqler-eu garkawv aqyawf dawqjawr mrle-awr, nawq-euq Miqyaer sanqpaq mae laer yir-euq meuq-anr cafle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqkhaer ghae-euq nar, dawqmaeq aq jov-aer maeqnya-eu. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, nuisar of-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq deuq-euq aqkuir arnavni khawmuiq-eu nga. Aqyawfmaf yawmuiq jeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr canluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhav-awr muiq-eu Kali-euq yaer guiqlanq dawq-anr zifdan ni jan-eu taef-aer maqngeur-eu ja shaw nya-eu mae. Aqcawq nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv narhaq lar ngae, aq jov-aer aerkhof naeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, jan-eu daeqdaq-eu jeq khoer uqtaf, daeqdaq-eu jeq lof-aer jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Jan-eu daeqdaq-eu jeq khoer-aq, yawcawv ghaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dof-eu kavmyaq dawqtawvluf-anr lavmiv nya-eu mae. Lormav yaer deuq daeqdaq-eu jeq khoer-aq, micaer ganq kavmyaq aqcawq nae beuvlaf-euq yawqha-euq mawrdo-anr maqbi beuv yawlar-eu laer khmq-eu gharduq, aqlaf-anr tuvtaeq taq-awr daeqkaq-eu gharduq, darkawq hawr-eu smr nae janr-euq bawseu seu ma lof-aer dur-eu mae. Saqdaq-euq miqdzaq dof-eu jaqmyawf maershuir, dawqdoer, murjur, dawqpyaer heudeuq dof-anr-eu kavmyaq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, teudeuq beuvlaf ngae, aqdui-anr maqbi beuv yawni Miqyaer-euq keuka pyeuf-eu jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awr, naef Saqdaq nae beuvlaf-euq miqdzaq dof-eu kavmyaq-anr yadae dzae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq-eu smr uqkhov, smr uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awq. Lormav yaer deuq smr uqkhov khov-eu-aq, aqcawq nae beuvlaf-euq kavmyaq maqbi beuvtsov nyani hawr-eu, micaer deuv ngae maqdeuv tav nyani uqduq-anr khmq-eu gharduq khov-eu mae. Kakhof-eu laer aer-eu jeq smq tiv jav mae. Tiqtiv tiqjeq-aq, Kali kamq shir-awr nae ghofdaef lar-euq nar, saflar mrshawr-eu mirnae kakhof-eu jeq yadzeur-awr, iqbax baqdanae yarkhaq darcaev taq-euq gar nae buq-ir-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv, nyiq jeq tiqjeq, nymq-mr Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima-anr hawr-eu aqdui-euq daefzir-anr lavshawr mrshawr luf-eu mirnae, aqdui kakhof-eu jeq yaluf-awr, iqbax-euq baoq-anr nae buq-ir luf-eu ma. Smq tiv tiqtiv, smr jeq tiqjeq-aq, aqkar Aqda Miqyaer aqdui-anr nuima saflar mawrdo dawqtawvluf shawrjir nga laer dawqtawvluf-anr khageuf-eu mae. Khoernar, iqbax dawqpae maqpar bifjav-eu mae. Heulof-aer jan-eu-aq, smr uqkhov khov-eu lof-aer durni, kakhof-eu jeq-eu smr uqkhov khovluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq, Yawsanr Miqyaer-euq micaer, micaer saf-eu lof-aer muiq-eu shawr-eu, Yawsanr Miqyaer-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr saf-awq. Lormav yaerdeuq micaer saf-eu-aq, yawkawr-aer gheudov soequr laer janrnya ni zmq nya paq-aer jofpaf-anr saf-eu mae. Guirdeuv-eu keuka nuideuq-aq, khmq-eu guirdeuv-eu keuka pyeuf mae. Aerkhawf, micaer-aq, khmq-eu gharduq taef-aer maqngeur-a. Guirdeuv deuv ngae, deuvcae cae ghaq-eu guirdeuv-eu aqlaf-anr taqtaq-eu keuka pyeuf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq pyawq tav-eu micaer pyeuf-awr, yagaq-eu tsawrhaq-euq nuima-anr yaeqler deuvler tavler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq heu-aq, miqsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr khawf, cawvcov dovghae-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima-euq nuinoeq hawr-eu nuikhanr-anr khawf tserpav nya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 37, yawhuiq 2 yawnyir 37 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr yagaq ngae, narhaq luf-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq nuima-anr yawler-awr, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer nuideuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer aer-eu gar, aqyawfmaf aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr khageuf-awr bartirsaq mr-awq laer aernaeq-eu mae. Beqdeqgordeq arnan-anr ghaqkhaer deuq dawqmaeq maeq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq nuima-anr tavler yaeqler dzaeq nga laer yamawr-euq mae. Miqyaer-euq dawq nae Saqdaq deuvlar gar kamq nya-eu uqtaf, naef Saqdaq-anr deuvghaq nya-eu keuka pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq yur-awr, gui ngae, maeq ngae, ngaeq ngae, ghaq bif ngae, maeqnaeq tsovnaeq ngae, garma toeqmaeq-awr, yawshaef byanaeq-eu lafkhoer naef Saqdaq-anr deuvghaq-eu jeq pyeuf mae. Aqjox-aer yadeuv laer, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 18 hawr 20, yawhuiq 6 yawnyir 18 hawr 20 lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf ymq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Saflar lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer shar-awq. Cawshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq. Kalizaq saflar paw guirdeuv deuv-eu-aq, guiqlanq sharshar-aer yadeuv-eu mae. Guirdeuv deuv-eu guiqlanq aqjox-aer yashar ta. Tiq, ghaqpyawq dawqtawvluf ymq-awr shar-awq. Yawqha tiq ghaq taef-aer laq maqngeur nar, bafmaf bafmur-aer gmr-awr nuir-awr laq, yawf-awr nae laq laer, yawqha gharduq maqaer, aqcawq-euq gharduq maqaer, gurgur-aer carcar-aer, jaceuq jaceuq-aer khawf shar, ciqcurni yawqha tiq ghaq taef-aer khawf jawr-awr shar-awq. Nyiq, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjawr navluf Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq luf-eu tsawrhaq-aq, naef Saqdaq-anr maqghaqler nya-eu gar tiqjawr-iq maqya guv-a. Aqmyanluf ghaqler mae. Teumirnae, yawqjawr navluf aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Smr, Yawsanr Miqyaer lafkhoer shar-awq. Oeq, yawbeur beur laer, yawyor yor laer jawr-awr shar-awq. Mirtsaq-anr, shiqshaq-anr, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq or or-aer guiqlanq shar-awq. Laejae-awr nuima keuv-awr shar-awq. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 14, yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer hawngae, arhuba jawr-eu Kalizaq deuq nuima tiqgar gm-awr guiqlanq yawkhav-aer shar-awr, maqnaqlerni tanqshar luf-eu mae. Aqyawfmaf aqmyanluf ghaqkhaer deuq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq-awr, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu lafkhoer jaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shar taf-eu mae. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awr, shaqzanq yadaq ngae or-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gharduq lar, maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Nawq ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Nawq ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ngar ghaqkhav, ngar nae nawr jawrluf mirnae, maqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq, Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-aq ngar-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq, Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-aq ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqjeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngae le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-aq ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.